ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Вӑл нумай ҫул ҫамрӑк ӑрӑва тарӑн пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшассишӗн тӑрӑшнӑ. Красноармейски районне 14 ҫул ытла ертсе пынӑ. Паян та вӑл республика шайӗнче яваплӑ ӗҫре вӑй хурать. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те Станислав Николаевшӑн спорт тата сывӑ пурнӑҫ йӗрки чи малта. Чӑн чӑваш чунлӑскер урӑхла пурӑнма пултараймасть. Аван-и программӑн черетлӗ кӑларӑмӗ эфира августӑн 22-мӗшӗнче 19 сехетре тухать.